Komdu þér fyrir á þægilegum, rólegum stað. Sestu í þægilega stöðu. Hér er mikilvægt að þú fylgir mér eftir í einu og öllu og sleppir algjörlega tökunum. Það sem skiptir máli hér og nú er að þér líði vel og að þér sé hlýtt af því að sólin skín á þig núna. Þú þarft ekkit endilega að sitja úti í sólinni. Þú getur alveg eins verið inni. Það er í góðu lagi. Það sem skiptir máli er að þér líði vel. Hallaðu nú aftur augun og ímyndaðu þér sterku sólina sem er staðsett fyrir aftan þig. Þér er hlýtt. Því sólin skín á þig. Hún er staðsett fyrir aftan þig. Hér ríkir friður og ró. Þér líður vel. Ímyndaði þér að björt, heit sólin, baði þig í sólargeislum sínum. Dragðu andan hægt og rólega inn um nefið og út um munnin. Fylltu lungun og kviðin hægt og rólega af súrefni sem þú andar að þér. Kviðurinn stækkar þegar þú andar að þér. Dragðu aftur djúpt andan inn, fylltu lungun og kviðin af súrefni og andaðu hægt og rólega frá þér út um munninn. Þegar þú andar frá þér, skaltu einbeita þér að því að finna heita geisla sólar sem skína á bakið á þér. Finndu að núna er líkaminn byrjaður að slaka á og gefa eftir. Hálsin er slakur. Axlirnar eru slakar. Gefðu þér nú leyfi til að sleppa takinu á öllum hugsunum, tilfinningum og einbeittu þér alfarið að höfðinu og hnakkanum. Einbeittu þér að svæðinu á milli eyrnanna. Ímyndaðu þér gulhvíta hlýja sólargeisla sem skína á þig fyrir aftan þig. Já, sólin skín beint á hnakkaðinn og höfuð þitt sem opnast nú að aftan. Núna ímyndar þú þér að þú opnar höfuðið aftan frá. Sólargeislarnir lýsa inn í höfuðitt. Þér líður vel. Einbeittu þér að því að taka á móti sólargeislum á svæðinu á milli eyrnanna aftan í höfðinu. Þar skín sólin stöðugt á þig. Og þér líður vel. Ímyndaðu þér að andlit þitt er eins og gríma og sólin nær að skína aftan á hnakkan. Sólin lýsir nú upp höfuð þitt á svæðinu á milli eyrnanna. Fyndu geisla sólar lýsa upp hnakkan,
Hlýir geislarnir leita núna niður líkamaðinn. Þeir skína nú aftan á hálsinn. Geislar sólar leita niður bakið og lýsa upp herðablöðin. Axlirnar og niður hrygginn. Hryggjalið fyrir hryggjalið. Nú lýsir sólin aftan á handleggi þína. Hún lýsir upp mjaðmirnar. Þú ert galopin að aftan og þú sameinast sólargeislunum sem skína stöðugt á þig. Sólarljósið lýsir þig upp, allan hrygginn og nú rófubeinið. Allt bakið þitt er núna sjálflýsandi og geislandi. Þú ert eins og sólin. Bakhluti þinn geislar inn á við og út á við. Það skína sólargeislar út um höfuð þitt aftan frá og allan hrygginn alveg niður að rófubeini. Þú ert sjálflýsandi eins og sólin. Höfuðið er opið að aftan. Finndu fyrir bakinu, svæðinu á milli eyrnanna, aftari hluta líkama þíns. Þér er hlýtt og þér líður vel. Einbeittu þér að ljósinu. Hver einasta fruma í líkama þínum dansar nú af kæti, böðuð í sólaljósi sem skín stöðugt á þig. Og á sama tíma geislar þú eins og sólin út á við. Nú þegar þú ert tilbúin að fara aftur inn í vitund þína, inn í líkamann á ný, loka því sem þú opnaðir, þá vil ég biðja þig að stíga aftur inn í núið. Opna hægt og rólega augun þín á ný. Þegar þú ert tilbúin, finndu að þú hefur hægt og rólega vaknað á ný til vitundar. Takk fyrir samveruna.